Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalelei au se talia lelei tai au fau, tai au manuia New Zealand ma no tele o Amerika manisi tafa o lalonangi, mai moa mai aile mamalu so tatou atunu ufa apelipele, tai au manino le tai au to le tai au matango fie, o le aso lulu fitu o te sema, lua afe lua lua, fa popo ele atua ele soifua o le mamalu o le atunu, i le sisunga i au ona tofia le atua ma falitua i so se fata tapuai ia ai mai pea fo i le mamalu so tatou atunu fa pelepele i nai tamama tina matua ma lo lava le soifua manuia fa feloa i fo i le anganga fa alo sunga le fa feangainga ma o Samoa vi ingo le atua la sunga Reverend Esau a Sora Viena le ana ma le falitua ia opulasi Fat filo ai fo i nei tai au fo le sunga le toe ina. Tai tai o le ekalesia me tatisi Samoa so fatas. Revenzione tau leota.
Pasta visita filava ia mosa mal faletua. Ia vai tama soali pasta solinga solofa mal faletua ia faavai. Sunga li toe ino le ekadesia lamo sato e fuata ina. Reverend Tele tausanga mal faletua ia matau aina. Sunga li whaafiangainga ia Reverend Whaumumu poleka mal faletua. Ia natia vai ua poleka. Sunga li toe ina ia pasta mataia mika mataia. Male faletua ia Victoria. Pasta tauloli male faletua ia Alieta. Pasta ainu muri anga avi isava inaya male faletua ia Saipeti. Pasta saangale tuila epa male faletua ia Fai Upu. Pasta faatili matulino Samoa male faletua. Pasta ia Feta Sekari male faletua ia Susana. Reverend Awatama Tofaeono male faletua ia Katenari. Pa iau ainga matama. Le usonga pule mtu mua itu au manata wa inga ilitai. Maleva au fonuti. Maisita po inga si o tatou motu mai sa ia sua male vai fanua fofo mai tu langi sa ole masale au mua male launi una sahelua le afio fa atu to fale ula la una mtas ma upu ya te ole motsa talofa lava fa felo ai fo ile au mamalo so tatou malo fa perpele o Samoa na afionga ya tu male li fano vale to so ala uvile lua malau masio fo fionga li tai sili. Lau sisunga tuila epa awelua fatia lofa na yoti ai ono Dr. Sailele maliele ngaoi malifaltua e meise o tupu mai e o vaenga fa fai pui ya tau tangata Samoa fa felo ai fo ila ofionga professor Dr. Afualo luanga lau wood salele malifaltua e meise malu le atunu o e olo langoina le tau tua Samoa matua le sina si tatu watunu manato tapua inga ma lole ono sa e tinga so i fua matua o lo iai o tau iai vi ia le atua fa popo ina pea le fai tau au fa i o aso mai se o tau sanga o lo tau so i fua tula e pa fai ai mal falatua ia maunga mu matamua fa alia ma le tau si ia sinta tina matua ia Ailini Tipa Ropeti. Good morning Ailini. Pea foi vilia musiliva mal falatua ia suenga Miti Edwards. Tina matua ia olele matapula Trisle musu mauru le leota male ainga sai perekome male falitua ia anofale tina matua ia Telesia Sekolatika. Good morning Telesia Sekolatika. Si dia la e okene male falitua ia le lovi falitua ia sovale male no foalo sunga ia pali itele boangu tutia punaolo tango tina ia siliua vasila. Pea foi va asili ifiti fulisia nu tele ili fa sotau mal falitua ia matau alofi po le patu mal falitua ia Vienna falitangwa i Farani Swan mal falitua ia Feo Taito. Pea foi tina ia Sofia Muipu manuali ia Sofa tau rivo Pitone tau Esekia tati Timoki Siota ia fa pea foi tina ia Citazione o lo fia ngaima tau Singapore ia o naita matua la to mafutanga i loa hati Wellington ia fa mania pea le atua ia te oe le tausi ia ono ngā duenga lile ia fa ia pea mo nai matua fetalenga ia mati malanga o maa asiatanga ia male tausi lori male ainga pupu i fatu e lia tau ili ma Filipina tau sini malfaltua ia upu. Pea foi te mamatua ia whanaea upo le vavawai ma whaamaluai. Good morning Maria Akiao, paito vi Filemoni, motu Elia, fatialofa po vi fatialofa, malfalitua ia se iuli fale ula fatialofa. Malosa i fua manuia i lau fionga vui Nicola Wofa, malfalitua ia Moli. Good morning Moli, fafangu le alamisa, Paula Pang, Solomona, pule le alofi. Ia le ngang whaaloalo e whawhelo ai fo i le sunga ia Felice Tautolo, male falitua male no whaalo. Lau afionga Aaron, lau fili Aaron na whaingafa, male falitua male no whaalo. Manuia le atua i ngā duenga o ne iaso, wha manuia fo i le atua i pisnisi. O lo manu usini male falitua, pea fo i le afionga ia Lilo fotua manu, male falitua ia Baby Fretten. Futi Ioane Mikaele, tina matua ia Palepa Munipola, Sioni selo ti ese tupuola. Talainga ia Papoli i Paulo Ioane matausi ia Kenese. Livingstone awelua. Good morning Livingstone. Pea fo i Piwiva Rebecca Selame taituunga Maria S. Le fionga il faltua ia Julia Moli. Good morning.
Manusina Bert Joseph Malit Group Atamahamo RJS Fapea Foi Momoe Malo Tanielu Tito Malitausia Lua Timu To Alima Pope Malafionga Ya Fai Ainua Pope Morning Noa Pea Foi Heni Autanga Vaia Tina Matua Ya Tuala Maria Blakelock Tina Ya Silulu Elia Malosa Ifua Manuia Silulu Pea Foi Fitalenga Ya Ngafo Pula Sa Lua Telemos Malitausia Susana Tono ngata amata faisa muelu avito malitausi pea foi tamama tua ya faingafa misikei eneliko lau pepa ni upeleti pea foi sa wila se puno na faingafa sunga ya peni malfaltua ya neta motunu pea foi fa maoni akape malfaltua ya fiangai lofi posi ya moa Samoa peilua malitausi ya Rosita tina matua ya pepesi itia epa pea foi se uma lo fereti funga to aniko ma Florina pea foi tina ya tio safa atonu ni umata atanina patiole stawa manuanga duengo ne yaso mau salafa telsia fuiva pea foi tama ya to televiko masawo viko tu au pepe Josefa se tema malefaletua ya koleti sangala apelu seaso malefaletua ya Celestina afa Malau Brown pea foi masoe misa lo lane malfaltua ya fa olioli tile samaka to amatayo good morning pea foi sa rice tower fionga ya to sulu nga tao mati malfaltua ya fa aumu elive misa la au malfaltua ya stuila pea foi nanai fa muina le anal tupfia malfaltua la le ya monanu good morning sione maunga malfaltua ya Eloisa Samoa Haitang taufinga fui maono malfaltua ya Diane tawa amituana ifisili malfaltua ya Alice ya mtuana ifisili Lucy Pautalo se walunga malfaltua ya Maliumai tawe etia taafua sua maltausi ya Roini pea fo itapua ile fau maltausi ya Pepa Loto and Dorothy Yohanes Tawa tina ya ese tatamala good morning pea fo yale fionga ya lolo matawama malfaltua ya ngafo se fulu pauli Talione vitale malfaltua ya Caroline Ross tuile tufunga pea foi fa feilwa yatu ya fa muinapo wesi tangilima malfaltua ya Tania tina matua ya Sinaole Vaiana tina matua ya Uli Tavai male ainga lifalo afa male ainga talenga ya le musu nga Uta Brown maltausi ya Tina good morning le musu Matina pea foi le talenga ya tupa ya le vaidilingi monanu maltausi ya Marina Maulupe malfaltua tina tama ya sailivao malfaltua ya Prestene pea foi ulungia vaiduanga se upule malole so ifua manuia ulungia ya MSF foi le tama matua ya Seyulia li ilangolango mafuta mai New ya malola vale so ifua manuia le itaya fo pa anga uma maut Samoa vi ingole atua wale maua fo iswafa le itaya ai matou te fia fa feloa ai mo oto uma malo le soifua manuia mas fo ila to le fia nei por kalame fai pia nei por kalame mo la to fili ia fa manuia le atua ya te oto mal to vai na to te vai tele ai lungol matou apio folinga fa tai mafuta mai nei tai ao tusi mai fo im fa manuia mai le malo le atunu mua mai lava le fionga ya tui fasina perkin tauvao hido ia malo lava so ifua manuia ila fionga fa manuia le atua ilo wa mai Samoa ia ona ole fa sa oina fo yo tala pelo le au le fa na ngata fe aie Sefania Brown fa manuia le atua ya oto le forma inu ia fa manuia fo ile atua Sefania tui fasina perkin tauvao hido good morning masio fo ininga noa an ufa perta pa au fasina to le fo manuel po kalame lo faatu fa tai lava pe fo ia masenga fasituunga fa tai mo tapua inga arieta sa fiu fa tai tele mo fa manuanga mal fa felo ai mai Nicole Gabriel aloha from Hawaii manuel po kalame neta ya lo faatu God bless Blue Heart, lango inal, HRPP, Sir Joy, Tayao Naisawa, Ramsey, soifua manuia lua fionga ne tayao fo manuia po kalame matangofie
ia whaaftai tele lava, whaamanuia fo ile atua, whaalua keaula morning tausala inu le whionga tole foa, ia malesunga ia Mike, whaapela ainga HRPP, ta lofa lava HRPP, Blue Heart tele langolango ina le HRPP, ia manuia le aso tele, ia manuia le aso, toi whilo ai pia a maua, se taimi a lofa atu, manuia fo inga luenga uso, pia fo ia Antola Masoe, good morning, na o whionga tole foa, atanoa matausala inu ma o Samoa vi ingo le atua, God bless you all, manuia po kalame, nei tai au whaapea fo ile atali ia Mike, maafuta mai i winning i Melipone whaaftai tele Angela Masoe, Elva Aito i Lolo, ta lofa atu ai nuuma tole afoa, and God bless, have a lovely day, ia o tapua inga, whaapea fo i Blue Heart, ia whaaftai tele, mon langolango ina pe, al tatou Blue Heart, Ilai Nehemia, good morning, lau whionga tole afoa, lau whionga anu ia whaaftai, manuia ne yaso, Jessica, morning, beautiful anu ma lau whionga tole afoa, ma Blue Heart, whaaftai, mo ke sita loto nuu ma lo, so i fua i lau whionga tole afoa, whaapea tausala, ma ota manuia po kalame, God bless, Blue Heart, langolango ina pe, al tatou HRPP, tina matua ia seu ma lo, fereti funga, ma futa mai Alaska, good morning, fatalo fatu, ili suafa malo, su keriso, malo, so ifua manuia, so ifua maua, malelangi e mama, neitai au fong mai le atua, ala fai mai lo na lofa, malona ngalele, ia vi ia le atua, a ia fa manuia tele, le tatou po kalame, neitai au, fa manuia tele le atua, fa manuia tele le atua, ia whamania tele le tua tatou po kalame nei tai au, i whamania tele le tatou po kalame nei tai au, alofa atu foi, Papa Stui, God bless, alofa tele atu, ia tapua inga, whapea foi whamanianga, Blue Heart, ia manuia foi le waso tina, pea foi tuala Maria Playclock, morning tausala, whapea tapa au whasina, sunga ia Mike, whatasi atu le atua, po kalame nei tai au fou, alofa atu whaftai, le uso ia masei apineru Blue Heart, good morning Blue Heart, ia whaaftai tele lava masei, manuia fo ilo waso, talainga ia ngafo pula sa lua tele moos, whatalu whatu po kalame i le lua sase e lua, fionga i le tapa au whaasina tole a forma le tau sala le moto, sa movi ingo le atua ma le sunga ia Mike, whatalu whatu i lau fionga i le taisili tuila epa dokta sa ilele, malia le ngaoi ma le vaenga whaai le HRPP ma paanga uma le Mount Samoa vi ingo le atua manuia tele po kalame Blue Heart tele ma le tanga vai se tātou watu nuu manatua i pia Samoa ia manuia fo ilea no waso lau talainga pula ngafo pula whapea fo ile tausi ma le ai ngā lii taili mafuta mai aso uma sa lote nau leota good morning Mount vi inga Samoa. Have blessed day, e whapea ngā foi, manuia foi le aso, le sina, anai, i inga sefo, ta lofa, ma loso i fua manuia, po kalame nei tai au fo, manuia foi lo waso, le sina, whaftai. Felice Ioane, ta lofa lava, Mount Samoa, vi ingo le atua, fionga tapau whaasina, tau salon maota inu, whapele insinia, po kalame ia Mike, manuia po kalame nei as fo, whaftai tele lava Felice, Yoelu lipine malo, lava le soifua manuia i lua fionga manuia po kalame, maua ni manatu le leis so ona, wha maua rungaina i pea le vi inga o le atua Blue Heart tele, whaftai tele yoelu manuia fo ilo waso, veta arona, whata alo whatu i le anganga wha alo alo i lawa fionga tapa au whaasina tole a foa, ma le tausala ai nu usa wainaya, tato insinia ia Michael, ma ata noa te sata lofa lava Blue Heart, whaftai veta manuia fo ilo waso, Sina Burton, ma futa mai Christchurch, whaftai mo wha manuianga, Tommy Fido, whatai lo whatu i pokalame nei tai au, tau wa se tolu, manuia po kalame whaatasi atu, nei loa heart, Blue Heart e tele, lango ina pea, Papa Stui malvaenga. Believe se yuli morning post tole foa and kuini ainu whaftai tele lava believe manuia fo ilo waso talenga ya urungia buffalo poe ma lord so ifua manuia
ma le langi e mama tau sasa i tolu lua fionga te maitai il maota i lau fionga te pau whaasina to le foa ai tai nane fo i le sunga i a mai fia fo i le anganga ma le mafau o le a manuia le o manuia i le maalu tai au maalu tai au ina ua vave fo i ona manava i nei aso manuia po kalame malo lava so i fua manuia pa falo manuia fo i nei aso i fua mafai tele fo ia o le mato o tusina u fai ona mafuta mai nei tai au mata mo fie a o le nganga falo alo i le uma le fa feilo iatu la o fionga i te pa fa sina to le fo fionga le tuia ana ave au malanga tama fa sau le tu malo le le tuina tu ia o to mai pe ia o le whaululungo le ainga mahalosi, le whitalainga i la ulu o le taulau niu, ia o le whitalainga fo i tupa i loa, le autustusi o le puleanga wha katoliko Samoa i Parramatta, ia le presidente o le ekalesia katoliko Samoa i Roti hio nei malo lava le tautua atu nuu to le afoa, malo fo i le onasai, malo le usul nei tai au fo. Ia tātou tau whai whamaro lava le alofa maleanga le o tātou matai si le lang le sua whamana malo Yesu Kiriso o tātou mafutai i lumo nuu e leo tua nuu pe upa masani ai ia tātou mātua e ulewa na tele timunga mawanga le mangaro sami whaftai mali vi inga le whawhiwai o le alofa maleanga le o le tua ia tātou te fiu lava e sula e le te whatustusalia le alofa maleanga le o le tua lo fai a pia ia tātou ia so uma leo tātou ala whae moi whanunga manua tai au ia nisi fai atu nuu ia o leo wa uli isi pe o pāwhalo poe leo tau mai loa manawa ia te loa o lua vela le lai o ia Hawaii o Honolulu e pinana manatu maulunga ai nuu le vo e sau noa mo whanongolongo malo lava whaftai fo i le whamanatu misi fo i le o hai lo whapenana whatinuni o le tai au e ala e lau whatalofa o mafawhaua le mere o le kōnginga, mo le kōnginga, ia, po le ngangana fwe tasi le tata te whātinuina ma tata talai fo i taia uma, ia pi nā te whamanatu mai tātou le alofa. O le alofa pe o se pine, a whina le e whaingo fie lava, pe o se pine taungo fie o le alofa. Ia, a se pine fwe su e ngata, ainu, pe o tu langana ni taia o lo whapena tātou, focus e pia, nanga iei fo se tasi o paanga o tātou maftanga. Ia ua tusi me i lunga ia tau whaasolo pidi. Ia wha mai ia nei a tolefoa. A mai swafo tangata nai whaafita auli atu. Ia o tawhia tango atu tangata na. Ia mena lea whaasolo pidi. Ia tātou ia mai ia Yesu po mai li se ala whau li liu le se ala whau. O ma foin sau noa le fionga te sili a Papa Stui, ma foin sau noa ia Dr. Tule e pai ai tātou. A ie se tangata e tātou e fōfō fese whape se me whape na ia e leo si HRPP donga winga. Tātou alu pea e ui e whaina tele mai fō ia le. Ia tele o tangata whai ia me se tangata e tau whaaleanga mai le tātou maftanga e me se fōi tō wawai mai ia enu e me se fōi tō le fōa. Ia awal popole. Tātou muni tai pea i le alofa mananga leo le tua. Ia pea tātou se kōnginga e uina tātou le whaatasi. O tātou launga tasia i lava i lumo le tua le alofa. Ia tātou mai e nā e moi o le alofa. O se pine taungofie. Ia a o se ia po se kōnginga kaungofie foi. A o le whenkāianga maua. Mela lea tātou whaasoro pili. Malo le whaatasi mai. Malo foi le mafuta mai o tātou maftanga. Ia a tātou o malawa le ngata foi nisi foi uso mutu whawhine whapenana whangau le malie ona ni tūlanga foi whapena. Ia awal popole toi te waai mai lava o lo whapenana tau lai atu peda lofa le tua i hai tātou. Ia wana le mawhai nei na mano whanofo atu. Ia mo tātou whaia ina whaatasi. Ia lea lava o le tātou manu malo o le tō waai mai pei taia uma o tātou mafuta le lofa lea na tāua. Ia nā anu le nganga whamaro si au atu foi. O nei ngalo tala le fionga le te teisili, a ese so tātou te whaise tūlanga whapena tau i masui atu e lo whai mai maturu whapena. Ia, me te teisili e leo tātou la ni HRPP, longo winga, tātou focus, leo tātou waai atu, i o tātou sāwari, ia nda le
ki fasolo ki apolo ia tatou malo lava malo tau ia patalo fatuna e lau fiona tameta mota inu Ya, tau fai wha malo le lofa maleanga leo le tua. Tonu fo ia e au ngā lava le tātou whio fōwhitai. Lo ai fo ia o le tātou te manuia i le anga le leo le atua. Fo ina hisi a inga e le o maua fia fia le tātou te fia fia ai. Ia ona o oso fia fo i le ngā yoinga le fili. Ia o nisi fo ia ua a fia fo i le malanga le maleu maleoti. Ia tātou tau pia i luma o le atua o tātou whaafinoa noanga, ma tātou mawhatianga. Ia, na tali mai lava le atua e ala le whaamawhanawhanaina, toi au mai le fia fia i loto e whanoa noa. Tātou lava ia lea tātou te maua le fia manuia, ia tātou te whiofo o whatai, pei fo i ona tātou tusia i lunga o tātou wala ata. Ia vi ia le atua, ia fo inisi teimi o te fia fia lava i whaafeiloa ima, lau suafa le atunu o e o lo lang malosi tātou pokala menei. E iei fo inisi teimi tu tango ai toi abi ese nisi o suafa. Ia ona ele ai se reply mai pe ta te leiloinga po tātou mafuta pea po o whai malanga. Ia ne lava e la watu mea nai. Ia isi teimi whanongolong mai fo wala i titilu le tātou. Ia ona tūlanga na. Ia ia le atua ma lo lava. Ia foi mafuta mai nisi foi ma ya vita manaia fatai fa pia foi ia Paul as Teofilo fatai mafuta mai ia ole au mata puiti le fai as fai anga kele ma lo si moi uni heni welese pia foi Maria Chotina welese nga moi umilenga e mata puiti pia foi ia elita pela povo leva do fel ele tava pia foi ia isapela yese fa malol fa malosi mamanuia le atua nga lo futele atu mai waikato ia fa taitele lava ma futa mai VT Smith ia tai lava ia le atua fa tai fo ile ma futa mai tato pokalame in fo itai ao a telefone ia tai atu VT de ma futa tu for your friend ia so no I know fai mai fina ngā lo VT Smith fai atu i le HRPP i astui ma le HRPP Randstad o radiophone e avatu ai le toa Samoa i Samoa ia ma nei manatu ai mataudia fo i le o tātou le tūle maro fina le o le tū lato ni me ene e mo i fai ma nei le nganga e te ofe atu fa pe o tātou fia tai ia tātou wharungongo i hei lewa tātou tai au BT Smith ia tātou tai au e whareo pe le whiongo te sidi pe sumai foi le susa ia tali atu na anu matwasenga inu nan te ua tātou pesi ia mua mai le ngā whapai ia Paulo Banks whatalo whatu tapau whasina ni u whapea foi sunga ia Mike ia mani ia foi se upu la tātou whasore ne yaso whatalo whatu foi le te sili a takta tu le epa sa le malia le ngoi a mese foi vang fa le HRPP ia fa pena foi fa talo fa tato pa nga masani o malava ia pinga na te mai tai lefta foi melanta fa nga mai sa mo mlonari ia fa mai a Paula Banks ia wa tangtale soi fa nga sa mo ia fa missionary esel manai o sa mo ia o Paula Banks ia o lona li o le li palangi ia fai mai ia Solomona ia fatala fo le moto sa movi ingo le tu fa tai Solomona ai watu lo ta vale mafuta mai tatu fa tai le ana ia tatu mafutanga fa pe foi patching ka pa e so fo manuia nei tau le moto sa movi ingo le tu fa tai mo le tau tua fa maoni fa tai tele la fa tasi mai ia tawai le ati ma lo lava me se foi le tātou pa anga masani ni tai au whaftai a le ati ne apia whai tua ia pulasi mawala le ana so fua manuia to le fo ni tai au pa pia fo NU pia fo le fionga ia atatanoa to lima pope fa pia whatasi ni tai au fa manuia me fo tātou pa kalame le moto sa movi inga le tua fa pia fo i le ono manu usini whatasi me ni tai au lunga le matautustusi ai nu
Ia miti Edwards foi le wailunga ma to poklame paper threaten mai a wai. Ia fa pe fo ia lona li. Ia o te lon ma to senga na pol ma to autos tusi na o ma fai na fa tase me lunga e fa ali mai o lato fina ngalo. Nai mata apu foi tato te fa so ai. Fa tai mo le manoa. Malo ai tatou te le i o atu le se vi ingo le atua Julia Cruz lea ua mafuta mai whaftai lea foi whaungu elive ve nise arieta ia mato o a mātaio ia mato o tustusi nā leo toi whaupopo mai whamanuia foi le atua ia te o tau uma ai Mike mai se vi ingo le atua tatou te mafuta i nei tai au na tatou whawheiloa iai le au tustusi ia ai mai se foi o le tatou whaalata lata atu i le atua i lona nofo ali ia au le i sau le maluta e au tapena ina le fionga le tapa au whaasina ia to le foa. Iwa minute ua te ai nei le itu lai fitu i sini au sitalia. Le vi ingo le atua sa o tau whaafafonga mai ai. Langi ina le au whai pese katoliko mai pai ai sarafai.
Ia e te whawhangu ia te au I lea tai au ma lea tai au. Ia vi ia lea tua nei o tātou wheiloa I fia I le nei tai au fau I whangunga le lei mai lo tātou tamao I le langi. To le fua ia manuia le malu tai au. Paftai nu mo le amanoa. Ia o te manatu fo I lea ua e sau noa I vi inga o lea tua ia. E te whawhangu ia te au I lea tai au ma lea tai au. Ia whapenau na tātou mafutai nei. Ni whanunga manu le tai au fo. Ia o whawhangu mai tātou ni tai au. Ia o tātou whiala mai ma whai tātou pokalame. Ia le vi inga na lea tua. O le aso nei o le aso fitu. O tō te sema le lua awhi lua sifun ma le lua. Nganga maulunga fo I tātou whaasoa. Ia po tātou manu tai au whananganga. Ia moli atua le whaamalo. Malo fo I le musai. Malo fo I tātou te fia. Tātou te whalonglong whaatasi. Se upu ma lea fionga pa ia lea tua. Ia o mai tau pēa le te leo teimi o tātou whaasoa mai se te mi umi se o mai fo I nā mata mai a kato para su valu na sui I tātou kia pe na sui e fo I tātou wō tonu lava I le tūlanga lo atangia mai po lo tātou mai tawina pēa mai so tātou tunu pēle. Ua vai lava le sui na tele ma lo lava le nusai ma lo le whinau. E leifa se mea whaina whaia pe a tātou te le tu whatasi, tātou te momori le nei, te au tāua, a wā lava le manuia o si o tātou atunu. Ia o tātou mawhauwhaunga whananganga po se manatu fo I o lea whapenaan, me tātou te mawhauwhau whatasi e fo I mele whiong pa I o lea tua ua whaurutalaina, e mawhai ea e le isi tau waso, ona taitai I le isi tau waso. O le tātou tala nā le nei tai au la sofito te seme lua whai lua sumai lua. Tātou te mawhau whaatasi ai le whiong pa ia le tua e mawhai ea e le isi tau waso o na taitai le isi tau waso. O le tātou tus whai tau la la whapenana whai tau wina nei tai au mo mai le le luka o lona mtau poe ono, lona whai poe torsu maliva e whaangata mai le fast food o na toi si idolea I le whai poe torsu matolu. Whai upe whāsu matolu e whaangata mai I le whāspu ma le lima. Lea, ain uwha mole pin whaina e whungaina le whiunga pa ia le tua. Wa whetala I atu ia I le whaata oto ia te I lātou. E mawhai e le tau waso na taitai I le tau waso. La te le pa u malava I le la te le pa u malava e I le lua. E le sili le so o ilo na o ao. A ua taitasi ma whaapei o lo na o ao, o e ua ato atua o na o ao ina. E le ai fo ise la au le lei e fua mai I fua leanga. E le ai fo ise la au leanga e fua mai fua le lei. A wā o la au taitasi ma lona lava fua e iloa hai. A wā e le tau e tangata fua o le mati I le la au tui tui. La tau te le tau fo ile. Fui vine I le la au talatala. Wa au mai mea le lei e le tangata a mi o le lei. I mea le lei wa teu ilo na loto. O le tangata a mi o le anga foi. Wa au mai e ia mea le anga. I mea le anga wa teu ilo na loto. A wa o le tele o mea I le loto. E tautala mai ailo na ngutu. Ia whamania le tua I le whunganina o na whionga a wā whiuwhanu nongo ia tātou nei. Ia mese fo ia tupu mai e o le atunu, pain tātou whaatasi, whaftai ainu u. O le manatu a waola, o la au uma e lei tuto ina e le atua e lia ina. E ia. O le tātou manatu a wao le na. O la au uma e lei tuto ina e le atua e lia ina e ia. Samoa tupu mai, ta mama tina le au sina ma le mamanu I le au whaafonga I e o lo fia pe e whaalongolongo ma whaafonga le nei pokalame. Ia o te toi whaatalo whaatu fo I le nei tai au mātango fie. Le Maleifua mai, whanunga le lei, ma lo lava le soifua ma le langi mama. Ia o le whaawawina le nei o le tātou malu tai au mai le aso na nafi. O lo tātou iai pēa I le whātautonga lea na whaia I le whale ie, ia man whātautoina le nei whātautonga. Ia e lua lava whai unga o tātou maua mai iai, le tātou tanoanga le aso na nafi, o le whātautonga e sori whāwae to e sori tu la fono,
o le unga le nā mai le whamsinonga maualunga, o le mea lea wa whai e fia me ma la auri ma le fast, wa tama whai e whaase se tangata mai le winga moni o le whai unga le nei ma le whamsinonga maualunga. Ia po le tama whai fo i e whatau waso mata tangata ina ia awa ne i mālamalama lei i winga moni o le soli whaavae ma le soli tu la fono. Ai ai fo ila se isi e tau talai, e ona lātou whamatau fo i lea ma whaasala e pei o le fionga ia Dr. Sailele Malia le ngoi, e whapea fo i le fionga le hero ia le pule, lea wa lātou whaasala ina ona o le whaaleo ina o le whai unga o le whamsinonga maulunga o le soli whaavae to e soli tu la fono, ia lena whai e fia me ma la ori whai pule o malama le fast, i lalo le whale ie. Ia e lewa la o le avehina i le whai pui pui on o le fia sifi fo i o sa tiu ia, o le mea mauti noa o le unga o le whamsinonga o tā wai i la tō o pango tā po tangata soli tu la fono, manino le le nawa i liu ia i tātou umalawa, a tu lava le loto, pe tu fo i le loto o le unga o le whamsinonga, o tangata umane sa i lalo le whale ie, o tangata soli tu la fono, ia po tangata ia tau criminals. Tau tia, o vanga mo mua na sa tato tanoa lea so nafi, o vanga lua lea sa tato tanoa ai, o whatau tonga i lalo le whale ie, o lea ua whamaunia mai le fionga pa ia lea tua o lea ngasala. Lea o tato tanoa le whamisinonga maulunga sa bo, a tato tanoa fo tusi pa ia. Lea le whai mai le whamisinonga maulunga, soli whaavae, soli tu la fono, e whai mai le whamisinonga tusi pa ia o lea ngasala. O le whatau tonga lea na whai lalo le whale ie, o le angasala, o moni mau po whaamonianga po evidence o le whātau tonga i lalo le whale ie o le angasala o le tala i le tama i povi aulo. A tātou wōlo le tala le tama i povi aulo lea na whaia Israelu a anu Mose e lunga le maunga e fwoi mai Mose ia o tātou lo le tala pe tātou tānoa lea. Le ila i e tama i povi aulo lea ia o le evidence po le pinena o le angasala. A tu mai la whamisinonga i lua o le soli whaavae, soli tu la fono, ma le angasala le na whai ei. Ia, nā e whai e tātou tilo i ata i e lua, po le tae ao no tupu i le vaitemi o Mose, ma le nuu o le tua. Ia ma le tae ao lua tupu i lalo le whale ie. Me ia tau tae ao, me ia ta i avi tala whaasol pito, whātu stusa atu lea tae ao i lea tae ao, le arau whātu stusa atu lea ta lea mai lalo le mele na whai e te mai povi aulu. E tutusa le leia ma le mele na whai le whale ie. Ia o le whamisinonga na mawalunga, so le whaavahe, so le tu la fono. Ia a le whamisinonga a le hawhionga pa ia le atua o le angasala. Nonga winga la o le whainga mālo le tu mai nei o le whainga mālo o le so le whaavahe to so le tu la fono. Ia tu mai sisi tu o le whainga mālo le tu mai nei o le whainga mālo o le angasala. O mena e lua sa tato tatano e le aso nafi. Lo whamaunia mai ai, le leanga tele ma le lefie fio le tua ie na whaia ma awai le nei whatautonga wa tai e isi tau waso mana tua la o le winga le nei e sau mai le nangi tatou lo lei o le unga le o le angasala na sau mai le nangi le unga le hei tatou o le unga le na sau mai o le ofisa o sati so le whaavae so tu la fono po le ofisa o le whamsin siti a le unga le o le angasala na sau mai le nangi ioe e le pei la o le whai unga le na whai e le whamsinonga maulunga o le unga mai lalo nei. Nonga winga e lua i unga i enta to tala noai. O le unga i lalo nei, ma le unga mai lunga. O le unga mai lunga, o le tamai povi le na whai o le tupua tamai povi aulo lea, o le angasala. A le unga le na whai lalo whale ie, o soli whaavae, soli tu la fono, a tu la ata e lua po tae au e lua, ua tu tusa le nei. Lo winga le whainga mālo le i nei pe atu ui le tatu tano le whiunga pa ia le atua o le whainga mālo le angasala. Ia e longa lai ei se tasi e nā te toe fia whaonga aina le unga le whamsinonga maurunga o le ua mai le tali po le whai unga moni mai le langi o le whaatautonga na whai e fia me ma printer ma e uma na awai ma mori mawina o le angasala. O le tātou mālo la, o le mālo angasala, i le sila whanga pa ia le tua a toa ma tangata whātua o Samoa. Manina o le matarawai, tua manina o le lei, ia avea ma tātou tutoi tono o tātou loto ma tātou whātu. Ia le whainga mālo lo tu mai nei, i le sila whanga ati le tua o le whainga mālo angasala.
Ia matatu nunga whina tangata e whātua moni I le tua. O tātou o tangata o lo tātou, tau mawhai mo tātou whina wina le ame o tono le tua. I tu tono si o tātou atunu. E hala ni mea o lo te tupu mai. O le tātou tusi whai tau ni nei tai au, ua vai ina I le vaenga se tolu. O le vaenga mua, e mai le whai upo e tolu sipu Maleifua, whaingata mai le fast food. Le vaenga lo na lua, ma le whai upo e whasu ma tolu, whaingata mai le whasu ma wha. Ma le vaenga e tolu, o le whai upo e whasu ma lima pia whape o le ielo tusi pa ia iauruma. Le vai vaina nā la tato tata noa le nei tai au. Le vaenga mua whai upo e tolu su ma le iwa le fast food, wa whetala I atu ia I le whata oto ia te I la tau, e ma whai ea le tau waso na tai I le tau waso. La te lepa u umalawa ea I le lua. O le amtanga le nā o le whata oto o fesili nā e lua, o lea o le a whaiai se manatu e tātou te whetuwha I ma whāsua I le nei tai au. E ma whai ea I le tau waso o na tai I le tau waso. La te lepa u umalawa ea I le lua. E pu lava ni manatu. O le kitalainga le nei a Iesu e whaasino ma whaatatau tonu I le au wharaseio ma le au tusi upu. O tai ma whaiwheau o le loto I utaia, o le winga la le nei o le talainga Iesu, mō tangata whaafia mi o tonu nei. Mua, a whai e tai e le isi tau waso, o lona winga o tangata vale lea I la ua. Lua, e le ngata o tangata vale lea I la ua, a o tangata wha maurunga foi, o loo la ua ta fiofi le mea moni, o lona winga ua whatau nuu mea la tau te mana na awai, a e ta fiofi ma tanu mea le tua po o ana polo inga. Manino mea na e lua, tātou vaai I le whaatautonga lea na whaia I lalo le whare ie, wa tau mai ai I te I tātou wai umalama tangata sa wai o tangata vale lea I lātou. Tangata umalama lea sa I lalo le whare ie, o le mea ma le ata nā lo tātia me le tātou tanuanga o tangata vale lea I lātou. A wafoi o tai e le isi tau waso. Ia e te le loa le mea o e anga I fui lātou iai. Ai ana lava ona o le wha maurunga, wha pēa e mawhaifu e lātou na whai. E wha pēa nā le manatu o fie me na mafu ai o na ia whaatau nuina le whaatau tonga. Ai ngalo ia te ia o lona le whaatau nuina le nā o mea o lo whai mai e le whaavai o Samoa. Wa oma na whaapaiaina ma whaamanuiaina e le atua. Wa talepe ai e fia mere whaavai o Samoa malona malo, se ia o tautatanga I la Samoa I le mae fia me. E le fefe le tua, ma e le ai se mawhawhawola o na talo mai lava tangata na mari liu le COVID Maleifua, ona o lana sili ese na tatala ai tua oi. Ma kau kia fo ia toinga tangata whapene. Ia, o le palemia la e tu saai ma le tusi whaitau o le tau waso. Ma lana kapeneta ma ana whaipule o lana pāti ia na whatautoi lalo le whale ie, o isi fo ia tau waso, ua vale lea uma I lātou. Ia o lea la ua atu tau waso tai le malo Samoa o tangata pupula mata mamai. Wa kai ka ko e ka waso. Al tato tu nu e tele tangata pupula, ma tele tangata tamai. Ai ko lai ki lau ka waso o leo kai ka ia tato. O le winga le nā o le fitalai ngā Iesu, o tātou la nei e pupula, o lo I lalo le whai ngā mālo o tā waso nei. E whai mai lava le tai tā waso nei tātou te o atu I le lua, le la o le a whio so iai, ia e ti ngā lava n tātou mo musu, a e fosi ia tātou te whio sofi o mai iai. A lea o le a ave I le whamasinonga e whai mai iai se siu.
Ona fo'i mai noa lea au mai ni tausanga ta ilua mo tātou. Ia tātou fia ai ei ma tātou whanau, ma tātou ainga. Ia o le atane na. O le au kau waso, ka alo whai le au pupula. A whai mea kau waso e whio soi le lua, whio soi mo le lua. A ka ko leo si kai. O le kau waso ave ka ko le whamsingonga. O sau e leo si usi ue whaasala ka ko ka i lua kau sanga pe le whionga le kai sili atu le epa mo le whionga le hero ia la le pule. O le mea moni na Samoa. O le nā le mālo o lo pule nei ma sa wai tātou tingati tau waso. O le mālo tau waso o awa la tau le whaia le mea e whina ngalo ai le tua e peo no tu sia i le whaavai. Aua whai lava lo la tau balea. Ia o lea la o le a tātou vava ai se vai te mi vave lava o le lumanai i le pā u mai. Le pā u moni mai o nai tau waso nei ma pā lasi atu roa le tō. Ia po le pūfune le aiso na to ele e le ngata. Walata lata marite me pā u wai ka waso ia i se pūfuina le fiu eru lalo le se me pā e le ngata. O le vaenga mua mua na, o le vaenga e lua i le tato tusi fai tau. Wa mua mai le fai upu e fasu ma tolu, ma le fasu ma le fā. E le ai fo i se la au le lei e fua mai i fua leanga. E le ai fo i se la au leanga e fua mai i ni fua le lei. A wā o la au ta i tasi malona lava fua e loa ai, a wā e le tau e tangata fua o le mati i la au tui tui. La tau te le tau fo i le fui fui vine i le la au talatala. Mea lea Samoa e le tau wha malam la maina nā fua i tau o le tuspa ia. E loa le tama le tangata i lana tū malana savali. O le tama le tangata e whawhanga i upu matala, a le tama le manu e whawhanga i funga o la au. E loa le tū whanua i lana tautala, e loa fōle tamali i ana anga. Sa manatu wha mawalunga ma whasausili la auli mwhia me, o la tua a sa avea ma whaipule o le palemene i aso wa mabai. Mau alanga ta tau vai o na vea i la ua ma taitai wha moe moina ma tali tonu iai le atunu ona o la tua a oni tangata le leitele. E moni la o tua a o nei tangata le leitele a o tangata fu e loa le leile atua mara lofa i a Samoa a toa e le manatu wha apito nei nei mātua. Tinga lava lao na la ua i loa le lei a tunga i a ngā renga wha atasi atu le epa mo la ua tua a. Ai ua le mawhai lava le valea. Tau mawhai a ese tu le epa le Samoa i malai ai lato. Ai whai loa lava le vai ma le vāle lea. Ai se i o mua foi e matua a onga i a sili atu le la poto i atu le epa. Ia o le mea mua lava lea na tau pulipule i aifia me ma la auri msa tiu Brenda malon to olua. Ia ave ese mua lava le au ata mamai e iaitu le epa ma professor a fualo. Ma tangata e whai rato whai longa degree. Lea na sae e fo i tamai tai o fia me sa vai le aso sana whai eia na road show i le taimi o tāpua inga. Lea lana whaia ina ai professor Dr. Afualo. Ai matea ana whapea e le pālota ina, le tofia le pā, e whaia ina fo ia, Dr. Tule e pāwā, o le atuwha e la auli, a inga te tasi umo le pā, ni tai milionga tā la, a le a inga. O tua āla o fia me mana auli, o ni la au le lei, mai e te tau ona au mai pe fua mai ni fua le lei. Ai pe ta iane, wa fua mai i fua le anga. E le i tale peine nai o la tua a se whaavai o le malo Samoa. A lewa tu lai mai, ua le tasi se talepe, a ua tele na talepe ma talepe Samoa i whainga a la udi. Ma fia me, whamasino mai la o tau Samoa. Whamasino mai o tau.
Talo fai isi tamaititi pala ai ma tangi vale. Wa nei la le manatu wha maulunga ma le whasau sili. Wa matua pongi sa lava le potu wa loka ai o tō o le potu o le angasala. Tato se e mai le vaenga e tolu. Vaenga e tolu o le whai upa e whasu ma lima. Wa au mai mea le lei e le tangata a mio le lei i mea le lei wa teu i lona loto. O le tangata a mio leanga fo'i wa au mai wa e ia mea leanga i mea leanga wa teu i lona loto. A wā o le tele o mea i le loto e tautala mai ai lona ngutu. Ia, e lua ito i ngā tangata ia e whaasina tonu i ai le whatalenga le nei a Yesu. Tangata mua o le tangata a mio le lei. Wa mai mea le lei e tangata a mio le lei i mea le lei wa teu i lona loto. Al tangata lana lua o le tangata a mio leanga. O le tangata a mio leanga foi wa au mai e ia mea leanga i mea leanga wa teu i lona loto. A wa o le tele o mea i le loto e tautala mai ai lona ngutu. E iei upu masani e whapea le tangata e whai mea le lei e fia lava ia e whai mea le lei. A le tangata e whai mea leanga e fia fo ia le whainga o mea leanga. Samoa, a tātou whamasino le tangata i a tātou whamasino whaapei o Keriso. A whai le tātou whamasinonga Samoa i a tātou whamasino whaapei o Keriso. Tātou te ilo le lei le tautala a le tangata alofa moni a Samoa ma le tangata alofa pepelo e alofa na o ia lava. O le whaatautonga i lalo le whale ie, o le isi lea mo le mawha maoni i le nā i le whainga māroa fia me, ma le fast, o i nā na tau mai iai a Samoa, mea na ia, tau te loto iai. Ua e fia pale mia tele fia me. O whai pule na iai na awai, wala tau fia min sta tele, ma o tau matua nau e vea lo o tau mata e tai o le mālo Samoa. Ti ngā lava na o tau i loa ma malam lama e le i tupu se mea whapena mua ai ua whai lava ona o lo o tau loto. O le taunu unga o le whaamaliaina o tau loto lea ua ta ua ai o tau o tai. Ia o tai o le whainga māroang sala. A wafo ina o le whaapupuina o le whai upu lea e tausu mai lima. O le mea e sau mai fafo maluatu i tu tonu o le ngutu e leo se angasala. A o le mea e sau mai le ngutu o le angasala. A wā e sau mai le loto. Le vaenga wha upu whai a le fast. O le tau tonga lea na whai e lalo le whale ie. Na mafu ai ono o mea e sau mai tu tonu o tau loto. E ese le matanga. Wa leva ono o tau fia a vea mataitai. Ua matua le whaamaliaina o tau loto i mea wa watu e le tua yo o tau tangata. Le mea wa o tau whaia, wa o tau tau anau ma whaamarosia le tua i mea e le fina ngalo le tua e watu i ati o tau. Se tanga e fo ila i le nā unga ma manatu o tau tele o le fast. E moni ai le tātou tusi whai tau li nei tai au, wa tai e le isi tau waso, le isi tau waso. Wa leilo le leipu wai o fia me la auli tai e sili. Ia por le tai sifi. Pau lea ua matua mauti noa ua tai e le isi tau waso, le isi tau waso. Lea la ua uma le lua tau sanga o pongi sa lava Samoa e le hai ma se malama le lei e se sulu mai ai. Ia o tau waso na e lua lau iei nei. Lisi teimi o te le loa po ai le tau aso mua o le tau aso luna lua. Po fia me le tau aso mua o la auli le tau aso lua. Ia wa tai e lisi tau aso e longo winga la e tasna mera po o le tasi po le lua o le tau aso ha le tau aso. Longo winga la a tai to le tau aso longo lua o tai atu me le tau aso mua.
ua taʻitaʻi e le isi tauaso le isi tauaso ia mea lea Samoa ai tupu mai e tamā ma tinā matua ia o le tatou faiga mālō lenā ua taʻitaʻi e tauaso o tauaso na fananau mai i lalo o le faleʻie o tauaso nei o loo faamatalaina ai e Iesu ia le ʻau fariseio ma le ʻau tusiupu ua tauaso o latou mata i le poloaʻiga po tulafono o le alii o mea ua faapaiaina ma faamanuia i ai le atua faapei o le faavae o Samoa ae ua vatu mea na latou fausia e lo latou loto ma faaogāina ma taʻitaʻi seseina ai tagata faapei foʻi la o le faleʻie o le mea lea na faia le manaʻo o le loto o le fast ma faia i loa le faatautoga o mea foʻi na mananaʻo i ai fai mai tatou manatu aoao o la au uma e leʻi totoina e le atua e liaʻina e ia o lona uiga a fai e iai ni sauniga faapitoa faapea o loo faatino i mea na faatuuina pe faapaiaina ma faamanuiaina i ai le atua o sauniga ua paia i luma o le atua o le faatuuina o le faapaiaina ma le faamanuiaina o la au tāua ia na totoe le atua e faatino ai sauniga e finagalo i ai le atua e faapena le faavae o Samoa ua tusia ma faamausaliina ma faapaiaina faamanuiaina e le atua a faapea la e fausia le mālō Samoa i nisi lava mea ese mai mea nā o lona uiga o la au nā e leʻi totoina e le atua faapei la o le faatautoga lea na fai e fia me ma Brenda e faia i le faatautoga e leo i ai le faavae lenā mea o le la au e le faavae o le ao o le mālō e faia faatautoga le la au lenā e lē valauina foʻi e fia me se fono e lē taloina foʻi fia me se fono seʻi tagaʻi la Samoa i le tele o la au fou lea ua fausia ai e fia me ma lauli ma le fas si o tatou mālō lea foʻi ua toe faamautinoa mai le vaega lenei le afioga paia le atua o la au fou ia na faiaʻi le faatautoga ma faatautoga atoa e liaʻina e le atua auā na te leʻi totoina iae so se mea e leʻi faia e le atua pe leʻi totoina e le atua o la au uma e leʻi totoina e le atua e liaʻina e ia Samoa ma lau faafoga lenei i tulā le tatou mālō ua matuā masofasofa leaga ina ua faia e fia me ma le fas nisi mea fou e faataunuu ai lo latou fia pule iā Samoa ma lona mālō ae tauaso ai lo latou vaai i mea e oo mai ai le māleia iā i tatou oo mai foʻi le māleia o le faatautoga foʻi la i lalo le faleʻie ua liaʻina e le alii e lē fia silasila i ai ona fofoga ma ia lē fia manatuaina ona o le agasala lava le faatautoga lea na faia ia ua lava lea ainuu le manatu tatou matumatuga nei aso ia tatou fauau pea si o tatou matuaʻi malamalama ma ia pupula ai mata o nei tauaso atonu e aogā le tatou finauina o le amiatonu o le atua atonu e pupula ai nei tauaso ia ma fiafia ai le atua si o tatou atunuu pele tailava ma le avanoa ai nuu toe faauau pea le tatou mataupu Malo, taimon malu taiao nei taiao, wa fo faafoga mai le malu le atunuu ia mes fo i paanga uma ina itama matina matua malo lava le tapua i faafetai fo i mafuta mai i le tatou malu taiao nei taiao
Whamanuia pia le atua to le afoa. Tai. Ia maua pia na ngona natu mawhauwhaunga. Ia awale. Malu tai au whaingta fo i tapua i mai en manu si tātou watunu. Ia ua taitai le sita waso le sita waso. Moi. Ia e paule mea ni ana o loa e au ia. O le tori ngā niu na whai e ta waso ma le pipiti. Ia whawau sa noa. Ia ua fia tau mawhatele la le pili le. E se niu. Ia e le mawhai na e le pipiti. Ia tarasanga loa le o le pili le ta waso. Whamoni moni. Sau se i o whawhai ate oi. Ai ka o se i kori mai kāngi. Ia o le mea la i ua whawhai loa e le ta waso le pipiti. Fasino sino loa le pili le awala e aluanga i le ngiu. Ia maua loa le ngiu. Ia apa loa le pili tau mai le ngiu. Ia sau kau apa ulalo fai tau e tau waso. Kasi le ngiu. Ia koe fai to apa atu tau e le pili to e maua le si ngiu. Lua niu. Tolu niu. Ai ngongolo loa mane. Malmanava o le pipili lunga le patu o tau waso a. Fai mai loa malkala ka waso. Ale mea. Fai mai loa maltala pili. Ai, o ke polo o le ngiu pa. No mo vinga la. O lo fai melka waso. E sol pula fo mo le pare. E sol pula fo mo le pare. O le niu la wani ai. Ia e malo fa taitore a fo. Ai ma koe fa deanga mai ka ate. Ia whamania pia le atua le o fionga le tapau whasina. Ia e o tatonu le tatou wose vi inga o le atua. Ia e whalawa i telefo i tatou malu tai au. Pei on talanoa ina nei tai au. Mike.
Tos funu male 5 minute ona tale o le itu lai valu I sini Australia. Le vi ingo le tua ma pisipisenga o kirisimasi langina ile au fai pese katoliko mai taufusi pe ona o tau sila mai mo mai ai. Ia taluai ona o tatou pokalame ia ta lava pese na taunia tatou pokalame ia o di mafu anga nai tatou ai pese o taufusi ia o pese lava tatou pokalame sa poina telefon e ele tamama tu ala valea tanu vasa ke le rope makua ke le rope makua pe fa le ngolua o tanu vasa fa moe tau loa masi itu itamua e o sua fa atoa na o tama fai mai an saunoanga fai mai tu le e pasai lele malile ngoi a sanga sasa I fea na sol fangua ua mate tak tonu tasile tamale mala malama le ia nei telefoi tonu pokalame le al mot Samoa vi ingo le tu sa oi tu le e pai le fia mala malama le ai o le ai sa wala sa noanga o matauria la e ngalo ia te i o tatu au tu o ta waso ia la va la e se me le tara no mai na ia e se me le tara no tatu ta waso lo winga la foi sa wi sa ka waso e le mana mana foi na ia mena ta wai le pa longo le wa le tara no mai ia e se me le tara no mai na ia e le mana mana foi tatu e le mana mana foi na ia o le tatu te tata no ta waso ia a tonu la o ia foi listangata nen ta waso lo fa i fua de sauta waso wala mena lo tumbo nei tatu e o mai ka waso ia e tu mena tono pa angol moto sa movi ingol e tuam tamama tina matu e le o tatu ni ka waso a fai la lo ka so se me fa va me non ka waso ka ku ye ku ye va lo tamatanga ni tangata e swafa de le swafa le ia ta telefita wal swafa la ngol swafa pinale fa me melo en matu tu malo ai tan wasa wa to ang ya le wo so mai ia ri a to la en ka waso in melo wa so mai ia sunga la un fausia ia ta tonu fa longo le pia ese le proclame le te se mai ia per talia tu nai no na ngede me faina o talia tu ni se ta waso ia va venga mai pa matana mai o la ko ka waso Pea no ia ta noa se fatalo fatu no po ia ta no longo le. Ia ma no lava le soi fo manuia ma no fo ile on sai ma no fo ile fa ma lo si mai ta to au fa fonga nei ta ia ia ata noa ia ile nga fa lo fa filo ia tu ata noa pe fa i ma futa mai nei ta ia. Ia ma no lava le. Soi fo manuia ile fionga le ata noa te sa ia malo tau tua tunu vi ia le atua ui lava na le vai atu ia le fa longo lo si fonga atano ia soi fu manuel le nei trai au ai no fa pena foi lo fionga to le fo ma le sunga ia mike ia o tatu fasila fa foi le nei trai au i le polkalame ia o fa pena na tap wa i fa fonga mai le pa ia ma ulungo le tatu tunu ina i tamama tina ma tutua ia o le lo o le tātou tunu i tupu mai e so se tafo le rangi le nei tāiao. Ia mātou te whātālo whātu mai Samoa nei, whāpena poi ona whātālo whāpitoa ia i lātou o lo o whāpenao na maua mai le tātou polkalame ia i lunga i upenga te whailangi le YouTube ia male api o fōringa tātou te si whātasia ele vi inga male whātai i le tua. Ia o tātou waulia mai le nei fōi aso fōu ia a o fanga sotlo fo ile proclame le a Maleifua mai Samoa ile nei taeao so i fu manuia a fa ile tua ile nei taeao ile ia foi man ma ulungo le tato no ia fa fatu an tole fo ile nei taeao tato tau fai fa malo fa talo fa ile anga le le atua lo fionga le ata no ali tilsa ia lewa feilo ia tu fo ina ua mai ale ma lu taeao ia le foi tustusi mai mato au tustusi lungo ape folinga malipotia mai ia tala i mean fa fonga ia in fa ngolongo ia isi foi pokalame fa pena foi ia tato watu no Samoa ia fa aftai le fatua umal mato madu tai au ile
tai le sta waso lo fionga le ata noa al te sa te le lope sa e awai mai le malu tai au ia fa pe mai lo le ia le o Felice Ioani ma tango fie le malu tai au o wa o to atele lava ia le au ngiu papa ia telefone o te le noa po atanola tatanola F2C pe o le ona mai tato video. O le tūranga le nā wā o le o te tau mawhai atu hoi le whaale tonu le a hoi anu. Whaale kongu le fikusi, whaale kongu le a hoi le a hoi le tātou laptop. Ia rono winga, ia le na tātou so tailo whaapea. Le telefoni. Ia, e whakau aso lalka komentai au nei. o koe au whaasala o en mamano le atunu o le kau aso au teimile nei ia langa leo ke o te maua le lei lua fonga matango fie le nei aso lau fonga fia ia o le viinga na i le tua ai no uma lau fionga tole a fo i le nei tai au ya mano ya nei lava le lama fo i tato o fafonga ya o le lau wa fatino mai lau fionga le atata noa ia le nganga o nei tai au o le nganga o au kawaso ia a whapela o le tele o maua maia ma ata mai nuu ia ma le maua atu ia wale ngata le lo tau waso mai na ia o tau waso foi tato o ka waso ia nei aso ia dengan maununga ia ia le ba ai ta tonu mai pea ia one pio le saunuanga na inu ia saunu mai ata tanoa le ai o le turanga le na le o te mau atu o lua le o ke kilo ku ya o lua nei tai ao ia ao pare tonu la o le kaku ofkusi na masalo o susuia ho ia ongi o le fikusi ia le o lai ia e ui la vai le ia mi ia le rofa o le tua o tatu lo ti fai po i nei tai ao langi mama ma le soi fu maua ma le matango fio le tua tātou vai le o soa e o le lai le nei fo i tai ao fo e fai lava sina paolo fo i o le nei tai ao ia i apia nei ia ai o te langona mo whaftai le tua ia le o tātou silfai langi mama ma le soi fu maua i le maulungo le lofo le tua i le nei fo i tai ao ia e le ngata ia i tātou ia e whapena fo i le pa ia maulungo le tātou tunu ia o lo mawhai ona maua mai tātou tala noanga ia mawhai ona maua mai ia le tātou polkalame ia i le nei tai au i lona alofa ma lona ngarevi ia le ri tole foma enu ia o le tai au nei fo ia le fo tātou malu tai au ia se tasi fo yo paanga fo yo moto Samoa ngole to ia wa whangau le mali e i tangata ia whai mai tātou pokalame ia lena na whamanatu ia tātou no sai tātou ta lia whautuanga la fionga te sidi a papastui e o le tangata e mawhawhau se me whapena ia e leo tātou la ni HRPP longo vinga tātou o ni tangata e le te mamau ma tātou ia na mawhawhaunga ia no whamarululu si au friend ia po ti tamari fo ia whasolo pili ia awal papole ia e awal mea ia tova ai mai pea o tilo mai ma mata mai ma to whanongonongo atu ma inu ma tatanoa maua tātou manua tātou te whaasoa ai wa lava lea mea alofa mai le tua pea tu langa na ia ale e tele tala nei mea tau waso whina lea mea whai nea ka waso e tātou tala noa whai me tau waso wa e la uso e whina le tau waso e kau whare kongu o ngā whonga ia o te whai atu o le se mokua kaka whainga kāre konga le mako aika o se tangata e le ato atua le marusi. Ara mo ka whenka, e lunga kula ia la uso ia tia. E ke whai iaku loa se mea kau kai le upu e kau loa me la uso lea o le kau kala ko uia kau waso vele ika. Kua ke e arka maa loa e le upu lea tau waso. Ioe. Ia al mena whea kua ia whapesa wari mai o mako uruma.
Whaapelengi makomelu e saua maka ngai mai uma. E koe ngā kaua sofi ngale piko e lunga e mawhainga vai nanga vaai. E ngā kere luan mele sa vadi ai a. Ia aka kau whai a koe la whinga le e kaua sofi ngai. Ao ni moko ai karkangaka. E whapenga na winga o le. E lalanga kau kalai langa iela uso e whapenga e de kawaso ai pie E de malusi vai. E mahalosi le vaai ai nu, e le loa lalo e le kau lalo le crown langa kilo e pe ngal sa o lava. Nanga winga na kamanga a whea kuwa, e le mea ngala e kua inu whukaki kilo le leidei lalo. Ia, o winga la mea ngia kawaso. Lea lawa awa o mai le whiunga pa ia le tua le taia e tātou. O lo kai kai ka ko maro e kawaso. Ola. Ia, ka ilo iei pale asa wanga lo whiunga le tatano te sawa o inga ke laka ngai lau kawaso. Ei o patai to le fo le ke lo. O le ka wa fa kai kai. O lai fafum. Ei lo o lai lo le mela fai. O le tu langa le nai tu sai malau fa fasili to le fo le tai o le nei. E wai e fo itanga ta fo e a fo e fale tonu I si tutino. Ia alai olai le ia le se me fale tonu ai saulo fa pe me o fale kongu mele ka le longa ku ia yo ko kala ngai fai e la ko ingole e la ko ingol ma ko ai ngai fo I fa pena to le fo ai fai to tala no anga fo le e kau fisilia ora ele me ko ki ko ai ora ele me ko ki ko ai e kau fisilia me ia o nga e ngofo lo le isa ke mi panga ngofo ia lu ngofo ia la ku sisi kanga ka voile e nga e fa no ko la ia wa lu la ko ia nga ka o le la e ke la longa o le o lo o le ke ko mo le fale e nga va ku le ia la ko kala ngo mala vai me ia sa fo isa Ka longo ai me sa kala ngo ai fa longo ale ka ko ke lo ale ka fai mai ora e me ko kala ngo ai se fa makala mai ia ai le se si fo le ko fia fa makala ia I wa ma ko ke lo uma ere kukuri ere longo noa ere longo noa ai pe me fo ngale ka ul fa pala ngi le selective hearing ai me fi fa longo ia wo fa longo ia me le fi fa longo ia le fi fa longo ia ia au le tulanga le na foi le e tanga ta fa pena e tanga ta fa pena o ke fai longa e ia o le longo no fa kai ka o longo no fa kai ka ia ka wai o wa men na ia foi tanga ta fa pena o nga luenga o nga luenga la to te fai nga luenga fa kai ka ia foi ai le o ia a to le loto ele o iai a tole loto ele o iai le vaenga foi le tau mawhai ia wai uma tangata ma wha upopo uma mai tangata foi le la tō te tala noa whai tonu whaatasi wa mena manu iai ai wha pēr foi le alwalka kai e whai lona si le fia ma lona I loa ma musua foi le whaakongua koe ses ia ngai lolo lea ia e la kai mi whare kongua awai le o le atoanga le nao se mata upu hoi le I lo fai kukuanga o oe ia se ia le fo ia ino se whawhita uli matulanga uma whapena to le fo ele ma whaina e whaia le ia po le natulanga ele mau tu fo I se tonu e tauna whai mai le manuia fo I me whai ele anganga fo I le o le whai o le anganga wha mawalunga ia o tulanga uma na whapena ia ele manuia se me whapena e a lea tātou te loa uma e leo le fina ngalo le nao le tu mai le manuia se me fai a tonu e fo ia nei se whawhita uli pena o tasi le aso pe se fulu minute ia o le teimi atoa ia ua le aonga ia tūlanga le nato le fo le o te manatu a uia ia I mata upule na wae e a foi e tele atanga ia pe fo le alisi mata upule to le fo e tele atanga tau lo ofisili mai ai le melea o e malama e le mele o tau mawhai ia le whai ngā malo I po kala me wha awai te. O le ua abe le lato talsanga I New Zealand, o I lea
ina ngā ruenga po kalame o ngā ruenga whaavai teimi. A leo ua mana o i whaaoso atu ai tangata o ngā ruenga whaavai teimi. A i le por kalame fo i leo le no fa mau i tangata e ape se lau. Samoa, i to tonu o New Zealand. A le fina ngalo fo i le fionga le minsta le whainga malo. E whao ngā le avaloa na e watu ai nis tangata fo i le whainga ruenga. Ole na pawala o lo mana tu va vea ia ile matau kuna e sale tatau. E le tatau fo i le tu fatasia. Ole por kalame fo i le no fa mau le ta o le quota scheme. Ia ma se fina ngalo fa pe fa o so atu ai nani si tangata fo i le o ngā ruenga fa vai teni. Ma ia mana tu le ese a tangata fo i le o ngā ruenga wha vai teni. Na tangata fo i le mana o ala to e nono fo ala to u Samoa. Ai lo i se mana tu le pa me ngā le wakua fo i le maua se le ni leiva masina to e fo i mai Samoa. Ai le o le tau whai atua ua le por kalame ai a afe se lau tangata i le tau sanga. O le lava aloa ia lava le na o le mea lofa fo i le nale ale a fo i o le amana ia fo le nai e New Zealand fo le o le tangi fo le ana avesi tina fo le Privy Council i England ina ia maua mai sa no mo tangata Samoa o atu i New Zealand ia le rasa fai ele sa fai e le parimi o New Zealand mo le tonu le na instead o le qualify uma o tangata na whana nau mai i le vai teimi New Zealand i Samoa e whasiksengi malawa. Ia le ka kou kei loa lava ia tūlanga e a fo i na fo i parimi o New Zealand sai e ma le tūlanga fo i lele. E le mana o mia fo i lele le Russia ko tanata o tangata Samoa. Ia e avele ratu sini na no atu le fa tumu ai o i New Zealand. And we knew that. We knew that ole mafo fonga la vele na sai ai ale mel na de sa fai e foi e le sunga ya moltu ia ole a mai ole afe se laulena e a foi a wo atu ai o tatou tangata tele lan tau sanga o ile mele mai ai le valulua ai le i fa o nga fa le le fo i o tatou tangata wa le tatou te mai mo mai fa fonga mai statistics ele i tai ona atoa le afe se lau tangata i le afu i tausanga. O nisi tausanga na le valu se lau, o nisi tausanga na le fa se lau, nisi tausanga na le lima se lau, ia wafia tausanga i le o atoa le tausanga le na. Ia i lo walangona e ta atia i pea i le afu i le vaenga le na o le afu i le quota scheme a New Zealand. E mawai ava noa mo tātou mo le numana. Ai ole ngingi whakasia fua ma le RSE scheme le. Wal RSE scheme ya, o lai pia fiare i New Zealand la o tu tangata e whaingaluan. Rono winga tele fo iala la tau, tele fo iala la tau avanoa, fo ilele e wha avanoa mai through the immigration policy. E wa toi tangata i e whaingaluan, ono masina, iwa masina, lua tau sanga, ma tūlanga uma whapena, ai ele te mi mutai, ai le te mi mutai e pe ole tulanga le na le te fai atu hoi le o e a foi vai a colocar ko le opportunity foi le maua e a foi malangai o solo ko fai le skong la e lu pong sa foi ale ai le o manna tu ai ai ya tulanga tulai mai ai e te tau na ma fau fa le te fa feo na tatu wa nga i luma i options ia wa mai o le option e te alua i le RSE ia ma le option e te alua i le a fo i le e te alua i le quota scheme a wale mela le ua i nei ia o le alawe o le ana sau le a fo i le whasilanga mai le official New Zealand e mali lia tangata ia wa nga fo i whailo le a fo i le wa tapu ia podas fo i o New Zealand ma Samoa ala sa tele talo sanga fo ile mo le quota scheme sa ye teile ala la luala fa solo o la langa ka pungi ko a mata ala lua fa solo o mai pe la ka dia la vaia o ko le sa talo sanga tu il tau sanga e lua fe sul vali lua fe sul
lua felua sepulu lua felua tasi ai le ia si ia le tapu le nasa ia le la usau le afo le fa mamanga mai le official New Zealand Samoa ele o tangata apalai atu i tau sanga le nei la umanga process i ola tona le ole a fiel se i foi le Samoa i ona malangai le no fo Maui New Zealand o le manatu foi la le nai ia foi inisio tangata na fa so ta ia mai ia mo te tonu foi ai e le se me o le angingi fa kasia ai fua ia le RSE scheme ia male matangata foi le o i lalo le o le quota scheme e la o uma ta pena New Zealand fa mo na ia le o uma ta pena foi e ta to New Zealand ia le quota scheme e ta ona ta to usita ia fo ia tulanga o uma na mali ai tau sanga o mavai ia nei lo le tau mafai fo ia to e fa tu po tu le tulanga wa e wai na lua uma le a fo le e uma le a fo le RSE scheme ia ke o fa muka koi male kota ia and we lose out ile fa uma pe o tulanga na to le fo le e tau ava koi fo ile ia ta to mala le ai ungi ka ku ka wasu ia ko malama le ia le mele tatou te anga ia to le po ma ai no pe sa u fa matalanga tu le nai i le fo i mata upu Malo, le sau noa lo fionga le ata noa te sa. Mana ia fo ilo fina ngai lo faalia o a fo ile fafonga mai o le mamalo le atunu. O te talitono le mta upulia wa e faalia mai ata noa o le amatu ato a tele tangata o le tatou atunu e te iai. Wa o te talitono to le fo o tumu ni Zealand ma Australia i le mamalo o se tatou atunu na sao mai le whaamanuianga leo le se. Sao mai whaamanianga leo le se i lau fionga le ata noa te sa. Ia e mana ia tele lau fina ngalo le na. Ia ai mana ia fo ina. So ta i tanga to tatou atunu o e le fia i le mea fo le ala tau milo. E wha so ta i ala tau whaipule i o la tau langona. Wa mea na i le iai mo whaipule. Ia a whai atu loa i le tali aina le whaipule. Awa koe palo ka inga. Wha loka le whaipule. E manuia ai tanga i le atunu. Ai lo le fa local fai pule e fia fai ale me loko ia manuia ina o ia wai ona tatonu fo i atanoa o le uta malama sa fa malama fo i le fionga te siri le si fo ia na fa tal noanga i lungo tatou televisi i le mela le o le atoa mai o fai numera o le fai numera ne ai afe mona tupu o tangata tau ona o mai se ia o lea fo iwa uma ona tala noa ia i lea fionga i sili ia nga i New Zealand. Po le ane mea sanga whaafai aina maua ni ngā ruenga tangata. Wai pei o le mafua anga lava na e mafua i ona le ona uma el tau sanga ele i uma mai tangata na maua se. Ona o le ia tō pepa whai ngā ruenga ia e watu New Zealand. Ona o whalongo leo whaapea mai le sauno anga i sili le fionga ia Dr. Tula Epa. O lea foi la wa uma ona talo sanga ia New Zealand. A fai o le ale atoa mai a matau tangata mai le afe mon tupu mai Samoa. E iai la matau tangata lai New Zealand. Lawa ova ai. O lawa ova stay in New Zealand ia po ila tau fo i o lae. E tau apalai ala tau pepa no fomau. E te tau la ona a mai tangata nai New Zealand. E faa atoa ai fai numera lea. I lea tau sanga ma lea tau sanga. Lawa fionga fo i le ata norte sa pi mana ia fo i na toi tua i lalo i lau notebook e toi fesilia toi ina o la ufa longo na i lan tatan noanga e la fatala noanga mai le sitiri wa umalele ia ona tapena le le tu la epa a wale manuia ona yo tata tangata Samoa lona lua tau talanga o le mele o le ngadwenga fa vaitani io na sa o le leila sa noanga i le se mea le anini mai e fuanga luenga whawaitai. A wā o le a foi ua iai nisi na o mai ngā luenga whawaitai. Ua fia iai ia pule o kampani nei. Ia mawhaano whamau. A iai lava isi o mai ngā luenga whawaitai. E le fia no fai Australia ma New Zealand. Ai fia o ala tau i Samoa ona o lai ai
inga mtulanga whapena, Yeah. e pauna mele maua Man, fia yeah. maua ngaruenga, whai ngaruenga mtoi fo, whai ngaruenga mtoi fo. Ia awala le nini whatasi e sao hai lau sau noanga, whai lava ngaruenga whawaitangi. Ia e halu pea ia le, whamanianga le ole se, ia uma mai pea o tātou tangata. Ia tere lona maua manuia matoi fo ia tui Samoa. E whale leia tātou inga ata noa. Tole fo. Tūlanga le nā. Tūlanga le nā pia ne saunoa ainu uia i le tae au le nei. Awa o le alavai o le avolo o pia nei maota ia le saunoa ngā le afionga ia le atinu i le vaenga le ua toi talo sanga ina ia le malo New Zealand. E a fo e tatau ona avane le quota scheme po le mix fakasi male RSE mix fakasi male RSE foi le mo no ai mana tu le ele o tu le eu ni pouco le a mix fakasi ele tunanga le na ele tunanga le na mix ia me fa pena tu langa na e popo ia voi le falongo atu ia i ole tau ma fai voi le fai ni swinga ni swinga voi le la ai ele tala fe ngai la una it's my own opinion ele o tala fe ngai ia swinga ia o tau ma fai ia mana tua foi o ngaruenga whaawaitingi o le whai mai New Zealand i lima fel tausanga. A le mawhaila ona e lima fel fo ila pe mita isu mai New Zealand. E watuai tangata nei. A le whapea la ofa mai le lima fea vanoa mo tangata RSE. A le a mai le lima fe. A le la koe wha upopo aku i ei male. Ma le fia se laule mai ile afo ile scheme la ole ia e tu sa lau na le o tala fe nga ia o la vai mafai Samoa ia o New Zealand ia ona mai pe mita e ava tuai tangata ia le la tu te mo mia ai le va pe ole squai la uaku ai ringa wen awai le fatanga ina fo New Zealand na avatu fo ile i o ia tanga tonga wako kanga kai ring pe mika. Yeah, so we are encouraging the solingo kula fongo. I mea whapea. Yeah, we are encouraging the solingo ole tula fono a New Zealand. Pa ole mea kako, ngale kako whaftaia ma patpatia. Ia le lofa fo yo ole atunu o tele whamanuanga o maua mai. Ia mo sia tātou atunu o Samoa. Na ole tātou patpatia ma lango malosi. Fautu ino tātou tangata o loo malanga. Ia whai te tu le soli tu la fono tu ia nisi mea uma fo ia o loo whai mpuni tia ia nei a vanoa. Ia ai tau ma whai a tātou ia ngai lo le kau ma whai e koe sui mai le awala wa wha vanoa mai en malo New Zealand. E o atu ai o tātou tangata. Tau ma whai e whai ni suinga. Ia e le tāna pia ngai. Ma le fitau ia ole ma ia se manu lava le o te manatua ma le o tata ia I mata upu mana ia le ma lo fo I o fiunga le ata no te sale fa fonga fo I me e tau ma mana ia mo tale no ina mo so tata tunu tu sei o le tau mo fai ala tau ina ia fai ni ala tau ne la tu swinga mo la tau ai nei na swinga o swinga ele mana ia mo mamado le atunu e matua le mana ia la mo mamado le atunu mana tua fo I atanoa o te le lopo le vai tangi tonu la vale o le na wa umana fa matai mai tatou Samoa to ina fo le ngaldun le na mawai le o le saulo ko inga fo le wa mimika mai ilanga mo makai sauloa ona mau fo ile ole abanoa le e asi mai ai o tātou tangata tawhawhau e au noa masa pe mika o tangata malava ile pe o le mea le o te whaanongolongo atu fo ile tau whai mai e whai ngā malo anga sala le whai mai nei e na o tangata fo i e maasani nasi asi mai ma tangata o ne mea le na whai e le HRPP vai temina o tangata malava
Ai na mafua la wa fionga la ata non ta fia le vanona. Ua tele lana o mai nei tato tangata fo ilia. Ele aini a inga i New Zealand. Ele aini o nata a inga i New Zealand. Ua kele ai la tangata i New Zealand wa nofu. Ai le aini a inga. O le mafua angala na toita haufi ai le avanoa na mo se vai taimi. Whaafonga mai fo le malo le atunu o te iroa fo i. E iei si malo le atunu na sao mai le avanoa na mai New Zealand. Pe iei so a inga pe le so a inga a lea e te sau i le visa e le te mana o mia sau visa. Ia lea nan sao fi ai ona wa tele ai tangata fo i wa le toi fo i Samoa. Le ai ni a inga i New Zealand. Ia ai whao pe o pe ai la wa fionga le ata noa te sa. Ia a lea la tau mawhai la tau e li liu melia. Ia ai le se mea mana. Ia ata no? Ia, fa ia wale o tasina mta upule sa tala no ina fo ile singa ale palmi o New Zealand Jacinda Ardern nga malanga mai nei fo ile le e se pese a fia fo ile le a toanga o le ona skuto sanga o Samoa tasila nam ta upu sa tala no ina fo ile le o le talo sanga le a Samoa ia e mafai ai fo ile le po se visa free arrangement fo ile le ile va o Samoa mai ko ma New Zealand ia le nana le fato a whaamatanga mai nei e New Zealand le te tasi nā tāno sanga na ave. Ia ai le whapea fo i o tala tele mai. Iyo e. Wana pau a tangata ia na o tangata fo i le whai pisi ni si le maa sani ana malanga i New Zealand e whai o lātou whataunga ma fo i e New Zealand ma mai Samoa. Ai le o tangata uma. E le o tangata uma. And it's e matua lau tele a ia le vaenga na o pemita o pemita tu sao no fo ile lau tele ia ele o ia ia se ni criteria fo ile ia ma fai nei lo ai po ai de la o no winga pa penga ole nga le di ma fai pi si fo ia i Samoa e a fo io lo winga le pa wa fo nga tanga tole a mo la tu wa no e o ai na tanga ta fai pi si but all the time nei very broad le fo le description o tangata i fai business pe o foi o tulanga la tsa wa na ona tilo le yai o at least o lau fe mai o le tu sa no e o mai yai but o la ila wala tilo yai ele o benefit ai foi le wa o le va nga o tangata fai business ia pe na o tangata fo e fai nga luenga i ofisa consula o malo Samoa ma le ofisa hai kom singo ngusila i Samoa nei Esa o le si vale ata no ia e siri pe aku wa mo le ya because ele o benefit ai tangata o tatu tunu is nothing na tangata pai fai business ia afa pela vala na ole vena ole to se fulu lima ia nai tangata fai pisinisi ia mo le telea o le awana no tangata fai pisinisi Samoa nei ia ma oka ngai oi ia foi Amerika po fea la vale me o lo iel kapangi e oka kwa ngai a mai le air freight pe a mai le sea freight it's a big announcement for ile la utilo ye but there's nothing pengal ko se full wata ngata fo ile e a fo yanga va ia to se fulu pe po to se fulu tangata fai pisiniti to se fulu ia tangata fo ile mai o ile i ofisa fo ile fa fo le malo Samoa na pawala tangata la pen fiti ai but the rest ia la ku kula vai kai le kiu fo ile ale malo New Zealand ia tau su ai se pe mita fo ile e asi o matulanga va pena wa asi singa fo ia le o atu nei le taimi nei o Christmas ia engala kasial kausanga tele ana na kasial kausanga so you can't say o kangaka o tangata lana fo ile frequent travelers o tangata fo ile wa kwai kai uma maso uma e maua mai ila se visa free fo ile mo fainga malanga so ese le mana yo le sound o le mele po le o lo fa longo ye le mele o le apo yo le o visa tu sound no e malanga tu ai tatou tanga ai kan lo la ye fa fika lo ye e fiala tanga ta fai business e fia tanga ta fai nga luenga i fo ye ofisa i fa fo le tatou malo ia i longa ko se fu
Ale makua ke le la vole o le announcement. Ia ua ia. Ia ai le tala fia ngai fo le ma tangata fa manu ia nai. Wai mana tua le mele nei e ta tau o na maua ia fa manu yanga e tangata uma o le tatou o tunu. Sei vanga nai i la tau fo ia o lo i le tu e se matulanga fa pena. Ia pat ole o se langona le na ia i mata upu fa pena. Se langona na ia i mata upu fa pena fo i lea. Ia fai mai nei o le makua ke le o le fasalalonga fo i le fasalalonga wa uma na tala no ina e vao te tai o malo e lua te senda anten ma le fionga fia me. Ai tilo i tangata e benefiti ai. Ngā o ka ngaka lava fo i le e whainga ruenga i ofisai. Ma tangata fo i le whaila to pisinis. Ia pata rest ia o la vai o lo ku wala ka ko wi la loa fo i le kai ang ka ku e ai fo lunga. E pe o tulanga fa pena to le ai no. E tulanga fa pena e ta wana va ai o le malo lo fa malo le dei. O le malo sao pai me sao o le ia include uma o na tangata nu yana fai unga fai. Include uma tangata nu yana fai lunga fai. Yana fai unga fai. Mo le manui o le tatou o tunu. Ata no, mane ia o saunoanga na. Ai whawhia ona na afia umai tangata umai. I wha manuianga le whainga malo le whai. Pena o vido fo i saunoanga saunoa mai i la uli. I le sipol kalame le e nei Australia i Melbourne. O le o le ua uma ona ave ese le miliona. E ave mo le toa Samoa. Ia, ai umana ai toi tau wana umai ia le fai por kalame fa mole tu i lano le vido. Ia, ele ia la se ngamanei mea. O le fo wa fa alele me fa iloa ia nei mea wa tani mai ai le pale mio New Zealand. Ia alele ilo le malo le atunu. Ele a fia umai le malo le atunu i nei ia manoa. E na o au fai pisinisi. Na o tangata i tele ala tau tupe. Ia matangata fai ngaluenga le tono malo. O e la valale te fai fatoanga ma e polonga e tele i lavea ai kufanga o mea ai e fai e vaenga le. Fai meina le fina ngalo le fionga ia o fuelingo ta ramota. Masoe, matafeo, fionga ia matafeo ramota Hilton, whawhitai ani malo soifua manuia matafeo, fai maino na fina ngalo, whawhitai ani usila ia vanoa ua iai, e fua uma ni malo tangatai au mai i le tala whaatatau o le Partridge, e le whaapea o New Zealand, e le whaapea e o i New Zealand, ai ola le benefiti, o lona uwinga, e a afia fo ia tax e tipi, e tausi ai la to, it's about the common sense. E sa le lei lava le fina ngano o le fionga ia matafeo, wapi o le mea nai whale tonu ai na le atoa mai ia le numera le o tangatai manuia le se. Ia ona e se fo ina o mai, ai o mai fo i o mai o whainga luenga, e le umina whainga luenga ai malolo wa mumusu, ia isi tangata, na tau mawhai lole o e apalai le benefiti, wa le tutu sa i lava ma le fuafuanga o le mea na iai, e tatau o na tau sanga o whainga luenga, e tatau foi o na avati wai foi se la pata inga, mo i la tau uma o e wha amanu ia ina le i le se i lea, ono sa i lau ngā luenga na e sa wai se i atoa se tau sanga, tanu na i whainga luenga. Ia wa awha le tonu o e awha ina uma lava le mamanu se tata watunu o tau mawhai mai to le fo. Ia e whaingofia le tali o le mata upu. Ia o le wha ailo na tau mai ai o wa tai e resi ka waso, Le a te whanongolongo atu lava i le au tua le nei aso. Ia alo mai lava le tali mai le tua ia i tātou i le aso ma le aso. Ia o mea o mai ia wa tai e le stau waso. Le fwoi wasau lea ka waso ia e whamarulua tu lava i mamalu o le au tau aso. Ia po le manaonga whaapitoa o le tūlanga nei ai. Ona e whaila uso e whina le tāaru fwoi le grupu le manaonga whaapitoa. Ona me la le no whamatarina ta waso. Ia
atanoa na o iai te tonu o le vaenga lea mana o ngā whapitoa. Sa o haro lea poe le lato li pini. Ia o nana o loa mai ai. E se fo i mea alofa lea tua i a fo i tu ainga. Whina le o whanau mai fo i po mai lato nei soi fuanga. Ia ua le mwhai ona a toa la pe o tunanga leo tātou tatanua. Lea lau iai le mana o ngā whapitoa. Na o iai le te tonu. Sa o nofo i nā mo le tolu aso. Ia na o whanongolongo ai le ianga o mea nei o tau waso po tangata fo i le ato toa ia i pe le mwhai na vaai. Ia te mea lai whai le recording lea. E o iska waso whai, e era iska waso ngā atanua. E lai ki asinga mea ngā ke kau i loa mai au kawhanonga maka, au kawhanonga suru. E lai ki asinga mea whinga le pēra a ki roa, pe whasa wapa whinga le e fia loa konguana. E o langai ka waso umaia la raikia. O whai ai, e whape i ka mānoa le pu e ka kopesi. Ia ngā saurora ka waso lea wha ka whakawha mai whinga le. Ia anu lea wha makana i ai. Anu lea wha makana i ai. Ia aula lea i o whoringa ma mea ia o le mea lea e whaida o wha makalanga. O nganga o loa ai, e whapikoa fo i le mission le tua na ave i ai lātou. Lea lea i o lātou mana o ngā whapitoa. Ia lea lawa tātou tatanua nei tai au. Ona tātou tatanua ni mata upu fo i whalanganga. O tai tai lesi tau waso. Ia o le whamata upu sili la e ni tau waso mo i whina. A o tau waso whina le balea. No winga ko sisi ku kai lesi vale. O le mena le lewa tupu mai nei. E ma kua valea o lea fufuanga. Le whamai uman matau senga. O kene noa pe le leire ma fo le ka waso. E matua valea lava o le fofuanga. E whawhewhea o mai abe ese se whamonianga le atunu. Pai sisi mea e whina le mō lātou. O le rano whai atu. Ana whapea la se tau waso moi. Ia ai e poto pe o tau waso la ia mana o ngā whapitoa. E la le tau waso a whina le me whaila utala. O le kāinga o le piango. Ma le puenga o leo tau waso na whai. Ai kāra e desi ka waso piango. Ola. Ia ai uso e desi kamai kai ka waso ngai ngoia malama le pese. Mike, can you play that song for mana o ngā whapitoa? Si ka ko whalongolongo lai pese e mai e tangata tau waso moi. E se lau vālea lea whai le tala ne. Ia pese lea mana o ngā whapitoa. Usuina le whapitonga tau waso i Samoa. Tamai ta ia malama. Ia whapea whalilato tai tai. Whaalo e poa ele no si tamai tai sa tai tai ia. Yesu, o te tua tu nei, lo nei, o la ya te o.
tau fai pese nā le mana o ngā whāpitoa, no suina te mai tai ia malama, ia manistasi te mai tai. Ia o pese lana na usu o te noa, pese lana na usu me meo o tau waso whamanueina i le atua. Le ta o tātou o mana o ngā whāpitoa. A o ka waso la ia le te ia tātou malo. Tau waso lana le otu se atu sisitu o tai lesi vale. Ia leo tātou pā u o tu iai, o manatu nā ne tai au a tatanoa. Ia a usu mai ne lai e tau waso whaapitoa po mana o ngā whaapitoa vi ingo le tua whamai. O lo wola atoa e vi i ai le li. A o au nei mo oe, nongo vinga. E le ngata o lātou o tau waso, na whananau me o lātou tau waso, a toi ofo ina, toi ofo a tola lātou wola. Ia mena nā tau waso po whamanianga nā mai le tua. A tau waso le tala noa mai ai Yesu i tangata fuina le pupula. Ai kau whamalea, ia le mela mo whai nei le minsta lea. Ia kasina lea minsta kau whamalea, toi whamalea. Ia lea mo le mau lea tunu. Ia o whengi mea wo omana tātia lei a waleman ui o tangata lau tele. Ai leo sauna ia se whamalea. Se whenga kaininga i mea kai leska waso. O ia e whai atu le epa Dr. Sailele. Sau e tai o tau, ato no e le leile nā lo tai e le tātou paramia ka waso le nei ia te kako kai whonga ka waso. Ma ka waso koe ma minska. Ia peo tūlanga nā, ia leo se e tātou teme nu pe isi simta upu ai. Te lo whewala teme te lo te whainga rena. Ata noa? Whaftai lava tole fō mai nu le nei tai au, te mona ia. Ua mai atu e fōi se manatu fōi sa iei mo le nei tai au, ia mi se lava fōi o le tūlanga lea i tātou pe mita nei, ia mo i lātou fōi le malanga atu i le quarter scheme, ia ma i lātou fōi o lo fia malanga atu i lalo o le RSE, i le RSE, ia pia na sauno i le nei tai au. Ia o la ua umao na sauni e ni usila lātou, ia le awala lātou te timtiro e sa o le leipe o na sauno fo ia le fionga le sa tu mai ume umane. I le va pe me fo inga le ad hoc le whaingo le mea ne. Boi. Le manga o ka koe whau popolo. La ua iei le tō wha, fo i le malo ni usila, e whai uma sauni e lava mea. E tonu le budget ia mai ma pe mita ia lima afe foi pe mita e ma fai ona watu e leso na fai se mea e leo sina mea foi le ngale wa kwa i o lo nge ia fai ngil kong o ngala e le ai la e va pena le fai mo malo ia le ia foi e lava le tomai o lo ia le fa ngai o ingo me uma nei lau pionga tole fo ma lau sunga no o se fa popo atu na ia le ala tatu wanga i telefo ia o le nei fo ia so pe ona iai ia le tatu popo ai te le isa no mai telefo lo fionga le ata no te sa te tonu le la fa mau la lo ile api telefo ia le sili le e to sili ngi ai le fionga te sili ia isa le saundoanga fo i toi wha mana mona mātiri le mamano si o tātou watu nu. Mana ia fo i rānea e awatu ai whautuanga tātou i Samoa a ngā ia lātou whaipule na tusi lima i ai ia ma le i tusi lima fo i ai. Ia ai ave pe i ia whautuanga a wan manuia a tanoa ia ai alo ia iau whaiva. Ia whaftai lava anu tole fo ia o tātou telefou o le nei foi aso lulu o le aso fitu leo te se malua afe lua se fulu male lua. Awina tu le longo mai le company le Natives Events and Heritage ma le Town Area Services i vai tele masali ufi le sana le complex. Ia a o le au nanga i vai tele o lo i tani matau road. Lo fanga yo ia le somo foi a tu le pa Kathy ma le pale tua ia Kathy fa o toi numero de telefone lu fa val pitu lua lu fa val pitu valu pitu ono valu o valu pa po le pitu o lua tasi valu o le meli hj paolo toi @gmail.com so te yane tu la epa
ia polfetu ia Catherine Cassie Faolo Toy i numera na. Mole atu foi le whaafatai tele i le sunga foi a Mitzi Edwards ia ma HRPP supporters malava i Melipone i le Satete o Victoria i au Setalia. Tara fau le nei tai ao. E te le se whaare tonu o le whiriwhiringa o le whionga ai ono Dr. Alec Ekeroma e a vea mo officers City mo o le matanga luenga o le soifo maloloina e sui ai le whionga ia take na seri. O le finanga lo tui le epa na pestiringia i na ua whaailoa whaalawa i tele whiriwhiria o ai ono i le vai a sona tenei. Saunoa tui le epa o ai ono na whaafai ngā luenga mai i New Zealand i sana tau tinonga e fia sau si fia punga le tūlanga o ko mai i Samoa nei Malaysia o loo i fo i sana pisi nisi whaafo mai e whete na i male avea o ia ma whaaton sili o le matanga luenga o le soifua maloloina. O lona mapolenga ua le ai se si tanga o tūlanga o ni i matamai ta i fo mai ma o loo i fo i le ofisa fo mai o i ono e whete na i male avea o ia ma le pule sili o le matanga luenga ma o lona winga e whete nai pe o le conflict of interest ma na ave pea le tualalo tui la epa e tatau o na toi fo i mai e le li profesa i a Dr. Aiono e wha au pea lana ngā luenga i le Universite ao Samoa. E manatu le tō tere o i lato na whiso tai mai i talafou o le ngai o inga leo o mōli ai sui whaipule o whale ata wha ale vena ale ma le whaipule o si umu tu uana si i leonta o se ngai o inga ua ma sina atoa o talia ma sale tau o na tupu se mea whapea saunoa ia yoka peta la tu o tula ele wa levo na tatau i le fonga fetalai papali i le o tae masipau o na whaatino lana mata whaioi ai le o le whai mai e ave whai ese whai unga le pāne mene wa le muri ta iai le whaatonunga le tula fono whawai ma ua tatau na ese mai o ia mai le no foa sau no foi ia felila tausi matua o vaitele e sao ale whai unga le whaamisinonga maulunga e soli whawai soli tula fono umalava lea whai ngā malo ma ua tatau o na toe foi e whai le whai ngā pano te tele e manatu ia Joseph Fealo Fani o Fale Ulauta na soli mai lava le whaavai le nei whai ngā malo ma o le lava e whai ma ua tatau o na ave ese wha malo si. Whai mai ia iro mua vini mua whaafetai le whongwhetalai e ui i na ua umi tele se taimi o whaatani sana whaai unga i le mōli eina o sui whaipule ai o le mea sili ua whai i le mea sao. O lo te pea ale o lo te pea i ale vena ale e le fa ma vai mai ma le parlemene na o le vai nga fa fai le HRPP ma uma foi na ia fa iloa e alu ese mai le partia le HRPP ai anga i e avea masui tu to tasi o ma toi fai jo ina le presidente o le associate soifua Samoa a Sierlopi Williams sa finangalo so na finangalo faalia o se finangalo faalia o le sasui sini o le farmai America Samoa e le ausia e le ao o ino tausi soifua i Samoa nei le maulunga faatulangaina o lo o inai tausi soifua i farmai America Samoa faalia e soliarofi o lona le fia o tau mawala luina e le lifo mai America Samoa e ala ilana faamatalaga mai le noa e ali fo mai le mea o tau talanga iai sa no fa popo ia solialofi e iai tau si soifua mai to lau ma vanuatu o loa o ngai matotua ma o le fai longa le na o le maulunga o le polklame a o ino li ma tau tamai tai tau si soifua a Samoa nei ua tatau nei le fo mai ofisa si nia lea mai Amerika o na whaia sana wha mololonga wha la wei tele i malo Samoa ma le matanga duenga o le soifua maloloina Samoa ma li i matamai ta i tau si soifua wa o ia saunoanga e wha vale mai le moni ma wha maoni. Ua mori nei leo titi nā tua mua e tolu fitu tau sanga le matua i le maliwai o lana tama e tolu tai pulu tolu tau sanga le matua i na ui e to ia i se maa ia lea tama i titi e le whaalonga tata i le māsina te ātua Novema.
Maoni mai po msino leo au pa au longo tino Filipo o lo molia le tina i le fasio tangata pa ivalea o lo ma salomia a o tau mapai le tina e tau fa sa o mo o te ngia la tama teine lea sa ta mo ese le teine titi ai tongi ai le maa e le tina la vea mamanua tinga ina ai sa fa na tinati le fan mai mamali wai ua molia le tina i le fasio tangata pa ivalea o le wha penga ina se penga matautia ma le wha o manua talafau le nei tae au o se teimi e le o toi mamao le a wha lau i roa mai ai le ofiso New Zealand i pia nei le lisi o suafa o tangata ua wha manuina i le sei mo le kuota e malanga nofo mawai i New Zealand e le i wha manino mai i le au whainga o suafa o lo iai i le lisi pau le mea mautinoa e afe se lau tangata le au whainga o tangata anu Samoa e anga waa mo le kuota i tausanga te tasi i se whaadinga whala ui tene mai lo ofisa o lo tāwai e le o sa o le finangalo lea o lo whaia e nisi o tangata i lunga i upenga whae langi na tālo sanga ai le i tāpunia tua oi o Samoa o no le COVID se fulu mareiva o lo wha o ngai na pia lisi na ai le ai o le lisi foule nei o le lisi na o ina wha matalanga i le tausanga nei ina ua toe te tala tua oi ma o tangata na i le lisi fou le fatu a toe wha o mao pupuina i le tausanga le nei e lua afe lua e fautuaina le mamanu o i lātou sa iai lea manatu e toe feso ta i pea i le ofisa o New Zealand i tā maningi na toe fesili le tūlanga o iai lia tālo sanga no mau mo New Zealand e le i maua mai foi se whamatalanga mai le ofisa o New Zealand i se fesili a talapou le tālo sanga le malo Samoa e whaonga ane le apa no le quota scheme e malanga tuai tangata e o i ngā ruenga wha vai temi lātou te whaonga ina. E manatu fo i lātou na talono mai talafou e le tau na whaonga ina e le mālo lea awala ona e le ngata e tā puni ai le ava noa o lo fia mananga i nonofo mawai New Zealand ma wha leanga i fua le ava noa le lei mo le malanga ai o tātou tangata ai tu pēr le ava noa e o ai i lātou e malanga mo tu pēr i lo o tātou e o i ngā ruenga wha vai temi o ia lava e au mai lava e New Zealand pēmita e malanga atua i lātou matoe fo i mai i le mai ai o nai masina po o se tausanga. O telefon nau le nei tai au, whaatai le whaafonga mai, manu te reina, le whaafonga le tātou o tino, whaasoi foia. Malo whaatai lo fionga le ata noa te sa fo i ma tātou telefon nei tai au, walongo whaatutuila le whaafonga anga le malo le atunu au e sau noa, ia wale moli mai o tala i meo tupu le atupu tau tupu mai si o tātou malo whaapelipele o Samoa tau ia ina ianga leile atua whaamanuia pea i lau fionga i le ata noa te sa maua lo soifua malo loina malosi ia me se fo i o poto malama ia wale a whaawawina pea o le tautua ino o le mamalo le atunu wa le ngata i Samoa o mai lava i tafa e fia le lalolangi o lo whaafonga mai ai le mamalo so tātou atunu i lo si fonga atanoa. Ia ai, o te taritonu ia ona o le tātou taimi ua whaisi vawe, ia mo ngaluenga fo i tole e fua, ia e batu le amanoa, fionga le atanoa te sa i te whamawai mai fo i le mamalo le atunu, ia pe i se si me te toi fia sau noa ai, ia e tātou toi whiloa, ia i fo i le malu tai au, i le asoa tai au, e malo fo i whaaftarai, mo le mamalo le atunu u whaalia o latou finangalo i lungo o le tātou wala leo, e ala i latou le langolango ina o le finangalo o le minista ina ia tu whaatasia fo ia imtangaluenga ia lua, ia wa fo i le malanga i New Zealand o le mamalo le atunu, ia MS fo i latou tele o langolango ina le umi o le whaatali o se whaiunga mai le fonga whetalai, ia mo nai fai pule ia u whavalea ina i le fia fai tupetele. Ai ata noa, ia amatu le awa noa e te whaasoifua mai le mamalo le atunu.
Ia, o te tari tonu ua mou mo ia tu lava le ata noa te sa. Ia leo wale o iai fo I ia to le afoai na te to e wala awa te fo I mafso ta ia tu le ata noa te sa ai o te iloa. Ia o le ale a whaina le whaafonga mai o le malo le atu nuu. Wa lea wa uma mai a tātou talafou. Ia e sei uman toi vile o to le afoai se si taimi. Ia wale toi ni whaasoi fua mai o le malo o le tanoa. Ai tatonu Samoa le tatou atu nu e pele le loto ma le anganga. Tatou po kalame na mo ne yaso. A fai fo I wale tau lau whaafonga mai. Fionga le tapau whaasina ia to le afoa. Mes foi le ata noa te sa. Ia malo nei tangata il tatou malu tai au. Ma le tatou po kalame ia. Wha moe lava I lau. Tō whaatupu ma le whaatamali. Ia e meise le tō wha le atua. Manga loa ile au onanga maut Samoa vi inga o le atua ini vaivainga. Ia me se fo I mātou apio fo linga malunga le YouTube. Whaftai lava le tusi whaalo ano mai. Tai le mafuta mai. Manuia le nei aso tātou whiloa ai por kalame ai le aso atai au. Malo le atunu o mafuta mai whale whainga luenga. Lunga le ala tele so se mea. Whaamanuia le atua I whaiva matiu te whianga iai. Tapua inga mātua I lawa mamaota. Maua pea le file mu ma le fia mai le atua, ia te o tau mātua. Mai se fo I nei whanau ia o onga, malu tia pea ia awanga le lei o le atua, lo la tau soifua tau mawhai, I wha mamau I le li o le laranang, tau mawhai e whaaleanga lo la tau mawhai, ai wha soifua ia Samoa lo watu nupele, mai le maota Samoa vi inga o le atua, I sini au se talia.